ko'y makilala, sikat sa buong madla. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iliga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Maakyat nga itong tore na to. Pwede kong ibenta ang makukuha kong bakal. Alam mo ba na delikado ang gagawin mo? Maaari kang makuryente at mamatay. Mamamatay? Ganun katindi? Oo, maliban dyan, ang pagnanakaw, pagbibenta o pagbili ng anumang bahagi nito ay bawal sa ilalim ng Republic Act 7832 o Anti-Pilferage Act. Maaari kang makulong at magmulta kapag nakakita ng ganitong gawain. I-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGC. Manoy Wilbert Wisely po, nagpapaalala sa inyo na sa darating na eleksyon 2025, vote wisely. Muli, Manoy Wilbert Wisely po, nagpapaalala sa inyo na sa darating na eleksyon 2025, vote wisely. Muli, ito ang inyong lingkod, Manoy Wilbert Wisely. Promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, cool body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Nakagat ka sa ayam? I-Ravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpapakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat. Serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and
and Medical Clinic an active anti-rabies vaccine. 699 sana. Ang booster, pre-exposure, seniors and PWD, 499 sana. Ang common sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa, kaya't mayang na. Saan na kita? Sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bawi na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, ka-law office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani Sayusan. This Sunday Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DZKI Iriga, direct from Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. For glory to our Lord Almighty, for His divine grace, mercy, and protection for us, through the intercession of Our Lady of Peña Francia, offered by the following Mass sponsors: Captain and Mrs. Ramon and Luz Esparcia, Santa Elena Baras, Nabua, Camarines Sur; Mr. and Mrs. Larry and Helen Stein of Nero, Nevada, USA; Vatican Band and RB Tech, owned and managed by Honorable Patek Rica Frente, Barangay Kagawad, Lourdes Yang, Nabua, Camarines Sur; Erwin J. Villano, Local Government Operations Officer 5, OIC, MLGOO, Nabua, Camarines Sur; Mr. and Mrs. Junjun and Jocelyn Tiapo and family of USA; FX Licensed Sound, owned and managed by Johnny Scuro, Santiago Old, Nabua, Camarines Sur; Mr. and Mrs. Andrew and Tita Celebrado and family, Nabua, Camarines Sur; Mr. and Mrs. Peter Longasa and family, Nabua, Camarines Sur; and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued Mass sponsors, may the perpetual protection and eternal blessings of the Lord be with us now and ever. Ay, bakit kaya may sakit na naman siya? Mga kababayan, ang pagbabakuna ay subok, epektibo at ligtas na proteksyon ng ating katawan laban sa mga sakit. Simula sa ika-7 ng Oktubre, sa pagtutulungan ng Department of Health at ng Department of Education, maaari nang makapagbakuna ng libre sa mga pampublikong paaralan. Sa isang bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Isa sa mga dahilan kung bakit nabubuo ang katarata at glaucoma ay dahil sobrang pagbabad sa araw. Nagdudulot ito ng pinsala sa mata. Sa iBerry, protektado ka para maiwasan ang pagkaroon ng katarata, glaucoma, mga alapaap sa mata at malabo na paningin. Ako po ay si Rinaldo, meron po akong katarata. So nag-alala po ako, natakot dahil sa problema ng mata ko. Narinig ko po yung iBerry, sinubukan ko po at maganda po ang naging resulta. Madalas kasi ang pamumula ng mata ko sobrang kati. Dahil sa iBerry, naibsan po yung kati at nawala yung pamumula. So lifetime ko na po siyang gagamitin. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan. 17 pesos sa isang kapsul. Mga karonda, magdangog na sa programa Parareta Asimplatica ni Paracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Parareta Asimplatica ni Philip Paracena. Mga tugang, Diyos marhay na aga po sa Saindoga Boss. It's 23 na kita kan bulan na Nobyembre. Aldaw po kita nin Sabado. Kaya niya to sa lado technical si James Oko. Sa information si Ricky Sagayap. Sa transmitter si Chief Pest di Jimmy Guanzon. Kumusta sa mga parantabay niya to? Diyan po sa sentro ka na siyudad ng Iriga.
di sa Rinconada area Sinman, probinsya kan Camarines Sur. Diyan sa tercer distrito kan probinsya nin Albay. Ano man po ang sendong pinagigibong unya na mga panahon. Naribahan po kita at sa laog na halos sa may kabang oras na presentasyon kana programang Baretas in Platica. City Agriculture's Office ang nag-facilitate sa City Agricultural and Fishery Council o ining CAFC election kasuudma sa Senior Citizen Conference Room. Ana event pinag-atenderan kan representante kan Commission on Elections, sinman kan Department of Interior and Local Government. Sindaan mga naging observers sa aktibong partisipasyon kan 22 na registered farmers cooperatives and associations kan syudad o ining inaapod na FCE. Initiative aims to select CAFC officers who will serve as advisory bodies to the Department of Agriculture, Regional Field Office 5 and the local government unit to ensure the success of agricultural and fishery programs, particularly enterprise development efforts for increased productivity and income. Kuya po ang mga bagong set of officers. Ang chairperson, yung mismo si Leonedo Belleza. Vice chairperson, Paulino Di Beriña. Auditor, Alfredo M. Tagum. As in ang treasurer, yung mismo si Leonehelda C. Serios. These newly elected officers will take the lead in providing strategic guidance to enhance agricultural and fishery initiatives in the city. Election underscores the city's commitment to empowering local farmers and fisherfolk by ensuring their active involvement in policy making and program implementation. Through this initiative, the CAFC aims to strengthen enterprise development initiatives, promote higher productivity, and boost the incomes of those in the agricultural and fishery sectors. The newly elected officers are expected to play a pivotal role in driving these objectives forward. Awat pamanlugod na maging success ang sa indong mga kamauutan. Sa indong mga programa, aktibidad sa City Agricultural and Fishery Council digdi po sa siyudad kan Iriga. Kumusta man ki Gemini Puso asin man ki Attorney Nonoy Wapirina ang City Administrator po ka na siyudad din Iriga. Siyudad man kan Iriga na naglunsar kan Farmers Livestock School on Goat Enterprise Management kasudma sa ICT Building. 6-month program running from October 2024 to April 2025 brings together 25 existing goat farmers for weekly Saturday sessions aimed at enhancing goat farming skills and promoting sustainable enterprise development. The initiative led by the City Veterinary Office headed by Dr. Mark Kibenay Badjola and partnership with the Department of Agriculture Region 5 Livestock Program and the Agricultural Training Institute Regional Training Center 5. ETI Bicol aligns with the goals of the National Livestock Program
to advance the livestock industry. The intensive training covered critical aspects of goat farming such as nutrition, breeding, healthcare, housing, marketing, and business management. Farmers participated in hands-on workshops facilitated by specialists, gaining practical insights into improving herd size, milk production, and overall profitability. The program emphasized advanced techniques and sustainability, equipping participants with tools to transform their farms into thriving enterprises. Topics such as goat milk, marketing, and strategies for achieving long-term financial growth and the industry were given special focus. Nag-question man ngunyan kan pamayuan kan Metropolitan Naga Water District na dapat ipautubman ang apat na banwaan digdi sa probinsya kan Camarines Sur ang Republic Act 9275 o ining Philippine Clean Water Act of 2004 para makapagbilog nin sa diring municipal ordinance dapit sa lang pagkakabit nin booster pumps o an illegal connections kan mga ini sa linya kan Metro Naga Water District. Kumusta man sa UNEP High School Batch 87, ki Rico Revilla sin man ki Regis Bailon dyan po sa Santo Domingo, digdi po siyudad kan Iriga. Siyempre ki Alona Alvaro, Bert Martinez, asinman ki Remar Ebasco dyan sa public, Ma'am Mini Bagayawa, asinman ki dating punong barangay Weden Salvadora. Siyempre ki Franz Bardonado Onyedo. Nasa 24 electric co-ops pala na nagpadara ng suporta duman sa Catanduanes pagkatapos kan super typhoon na si Pipito. Paagi kan espiritu kan bayanihan, nearly 200 line workers from several electric cooperatives in Bicol Region, Calabar Zone, Mimaropa, and Region 8 have answered the call to help a fellow electric cooperative in need. Kan nagtalikod na Miyerkules ang task force kapatid teams from Bicol Electric Cooperatives Association o BICA, ining Association of Southern Tagalog Electric Cooperatives Aztec 4-A and 4-B, and Federation of Rural Electric Cooperative in Region 8, Precor 8, and nagpasiring sa indang mga headquarters tanganing mag-assistir sa power restoration efforts kan Catanduanes kapit sa nangyaring super typhoon na si Pipito. BICA mobilized 48 task force kapatid members, 4 bomb trucks, 2 man-lift trucks, 1 bucket truck, and 4 service vehicles to help first Catanduanes Electric Cooperative Incorporation o ining PISELCO. Tanganing may beltan supply kan kuryente sa mga member consumers owners.
Astig 4-A sent 37 task force kapatid members with 5 boom trucks, 1 forward truck, 1 drop side truck, 1 service truck, and 1 service vehicle. While Astig 4-B sent 20 team members to 2 boom trucks, 1 backup truck, and 1 service vehicle. Precor 8 on the other hand deployed 90 task force kapatid members, 9 boom trucks, 14 service vehicles, and 2 generator sets to Catanduanes to aid in power restoration. The Philippine Rural Electric Cooperatives Association Incorporation, o PELRECA, the national organization of 121 electric cooperatives, is supporting the electric cooperatives affected by Super Typhoon Pipito and closely monitoring their power restoration efforts. Kaya kumbaga marikas na naibabalik ang supply na kuryente dyan po sa Catanduanes sa pagtatarabangan kan mga electric cooperatives digdi po sa satuyang nasyon. Kumbaga total restoration kana power supply. Tapos o yamanan na pagiromdom giraray kan Kasoreko 3 to ensure timely payment of your electric bills consumption. Always keep track of Kasoreko 3's collection schedule. You may also settle your bills conveniently online through GCash, Maya, LinkBiz, Portal, or BPI QuickPay. Ang collection schedule po bukas ngunya na Sabado sa indang mga opisina sa Iriga, Nabwa, Baaw, Buhi area. Pag Domingo, sarado. Kisumaro Umanan Department of Agriculture Bicol sa National Rice Awareness Month tanganing itampok ang paroy asin ang bagas como staple food kan mga Pilipino. Sigon ki Lubilag Guaren ang tagapagtaram kan Department of Agriculture digdi sa Bicol, pigpahayag kay ni na kada taon sa bulan ni Nobyembre pigsiselebrar ang National Rice Awareness Month. Iguaman subot sindan na sampling paglunsar kan EMRA dawa na pirang beses nagihan kan mga bagyo. Kabali digdian sarpong dance contest sa gabos na mga empleyado kan nao ng bita ng ahensya pati ang 8 mga dibisyon. Sigon kigwarin ang siring na selebrasyon sarong pagkakataon pa tangani na tawanin pugay ang buhay kan mga parauma na padagos ang giraray na
pagtatanom sa ibong kan problema na perming pigatubang siring kan mga bagyo. Yaneman sarong advokasya tanganing makatabang na mapalangkaw ang produksyon o rugpaan makabawas sa demand kan bagas. And be responsible. Campaign piga-advocate na bako sa nang bagas an kakanon kundi ang pagtaong dalan man sa adli rice, kamuti, batag asin mais kumo panribay sa staple food tanganing mabawasan ang demand sa bagas huli sa ang populasyon subot padagos na nagdadakula alagad ang pigtatanuman daima naghihiwas nagpaparadikit pigpaparagibong mga subdivision. Kaya nagkakanigo na i-manage na pag-consume kan bagas. Sige say pa man kan opisyal na mas maray subuot na mga restaurant nag-o-offer nin half cake o half cup rice bakuan only rice pambihira. Titipidon nindoan saro sa kakananin o sikat na mga kakananin manok. Babawal ang only rice, pambihira ka mo Samantalang iyo po yan ang hilig kan mga Pilipino. Saro sa goal kan nasambitan man na campaign an para ma-improve ang income kan mga parao mahuli saan pig babakal asin pig konsumo iyo ang mga bagas kan mga local farmers. Pero kamahal na kan mga bagas na di kalidad. Yan tanto sigon pa man sa tagapagtaram na igwang nagkakarkulong nasa 650,000 tonelada nin pagkakana na sayang taon-taon kaya man magkakanigo subuot na sutamang pagkakansa na an ilaag sa mga plato. Pag nagkakakana sinday na mag-order nin only rice sa inman na restaurant. Nanganing makatabang naman na maging bastante ang bagas sa nasyon. Mapugulan daw nindo ang mga Pilipino. Ang kinahiligan ang kultura, mahilig sa maluto. Hindaman sa nangod. Bawalan daw nindo ang sarong kakananin manok na dahil mag-only rice na saro yan sa nagpapaklik sa indang negosyo. Ay inda Department of Agriculture tabangan nindo ang mga paraoma na mapabarato ang ginagamit sa pagtatanom ang mga materyales. Arog kan abono, arog kan pang-spray. Kung titipidon nindo sa pagkakan. Ay pambirang buhay tama nini sa Pilipinas. Mayo na kamong ibang naisipan. Tipidon sa mga Pilipino na dahil magparakakanin dakol na maluto. Ay indaman kan Department of Agriculture na ini. Sa bagay, maray nga yan na hindi ma-high blood. Pabor man yan, lalong-lalo na mga inaatake na nin high blood ngunya na mga panahon, mga may edad-edad na, talagang mag-control na nin pagkakanin maluto. Pero ang mga hobin pa, ay dayan basta makukontrol. Tamas kingani po ang ibang mga may edad-edad na, mahilig pagiraray sa maluto. Dakol mga programang pwedeng gibuhon kan Department of Agriculture ni pa naisipan na kontrolon ang pagkakanin dakol na maluto. Ang birang buhay tapo ini. Ayan na, please makita magpadagos ka na sa tuyang programa nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fab Gold, bango, maka-bloom sa charm. Walang amoy ko
Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, ikot pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mahal, magtanim nga tayo ng puno dun sa may tore. Naku mahal, bawal daw magtanim ng mga puno doon. Pwedeng makaapekto yan sa dalin ng kuryente at magdulot ng brownout. Kanino mo naman nalaman ang mga yan? Hello po, ako si Linoy. Tama si Nanay. Kahit ang konting pagsagi lamang ng mga dahon o sanga ng puno sa linya ay maaari nang makaapekto sa daloy ng kuryente. Gusto niyo bang mawalan ng kuryente? Aba ayaw. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGC. Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Hala bilang inhenyero, napaka-busy ka sa trabaho. Sa pagod ko minsan, tumas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan kong mag-kidney care. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena.
Balik po kita digdi sa tuyang programa. Iguan na kitang 35 minutos makalampas an alas 8 nin, o alas 7 nin pagkaaga. Aprobara naman kan Department of Budget and Management ang mga susundon para sa implementasyon kan electronic purchasing system para sa mga supplies kan gobyerno. Sa irarom kaya kan bagong mga susundon malunsaran gobyerno nin e-marketplace kung saan ang mga empleyado kan gobyerno pwedeng magbakal nin mga common use supplies as in man equipment. Ang mga kahagadan sa pagkuha ginigibo sa pagin electronically as in man ang sistema magamit nin mga electronic signatures sa o asin na pagbayad. Masagibonin pilot test ang gobyerno sa procurement system electronic marketplace na babakal siring kan airline tickets, bihikulo, cloud computing services as in man software licenses. Tanganing masyerto na ang e-marketplace ang pigtuod as in kontrolado as in pigbabantayan. Ang Department of Budget and Management mataunin mga training modules tanganing matabangan ang mga empleyado kan gobyerno sa bagong marketplace. Antang plano man ngunyan kan Department of Agriculture Bicol natawanin na ibang kabuhayan ang mga hog racer sa mga lugar na naapektaran kan African swine fever digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Ini dahilan man takaipuan muna sa buot na palipason ana tulong bulan tanganing masiguro na mahali ang mga virus na nawalat kan nasambit ng helang sa mga lugar sa laog na sarong kilometrong radius zone. Sigon ki M. Bordado, spokesperson kan Department of Agriculture sa Bicol, sinabi kay ni na nagpaluwas naman subot nin kasuguan ang Regional Director kan ahensya na tawanin tulong mga apektado alagad sa ibang paagi. Arog na sa naman kan pagtatanong masiniba pang livelihood program. Enot naman na pinangako na makakaresibir ang mga apektadong hog racer nin 5,000 pesos halis sa Department of Agriculture mientras nadadagdagan man ini nin 3,000 pesos kan provincial government. Sigun sa inda ini ang dahilan taday pasubot pwedeng mag-ataman liwat nin mga urig ang mga lugar na naapektaran kan African swine fever sagkod sa day panagbabalik sa normal ang sitwasyon sa mga lugar. Kung magigirumduman tulong banwaan kan Camarines Sur ang naapektaran kan nasambit ng helang. Mientras na daiman mababa sa 400 na urig ang pinagsairarom sa culling operation. Lalauman man ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. ang dakulang pagbabakan preso kan paroy sa Enero. Resulta man inika na pagbabakan taripa sa bagas salis sa 35% pasiring sa 15% na sana.
Sigon kay Laurel, piglalauman na mapo ng magbabaan presyo kan bagas sa Oktubre, huli sa desisyon kan na gobyerno na bawasan ang import tariffs. Lugang pa kan sekretaryo dahil pa man lubos na namamatean ang piglalauman na pagbaba kan presyo kan bagas sulita pinadakula kan mga negosyante ang pag-import kan bagas bilang preparasyon sa kakulangan in supply darakan El Nino. Alagad ang bilog na epekto kan pagbawas sa taripa mamamatean sa Enero 2025. Sa prediksyon kan economic managers, piglalao maninda na ang presyo kan kada kilo nin bagas mababa nin poco mas o menos 5 hasta 7 pesos holi sa pagbaba kan taripa. Nagrahay-rahay na kung arog man kayan. Halimbawa, so 50 pesos, magin 45 pesos na sanan kada kilo. Pero halos mayo man pong gayong pagbabago sa presyo. Dawa pa yan magbaba ng 5 pesos hasta 7 pesos. Hinahanap pa man giraray kan sa tuyang mga kababayan. So, sabi ni Presidente Bongbong Marcos Jr. na 20 pesos na kada kilo kan bagas. Tarihan, God! Nagpabakal man nga 35 pesos na kada kilo kan bagas. So, National Food Authority. National Irrigation Administration. NFP pala, dahil naman nagpapabakal mo niyan in bagas. Sabi kan ni Bagaro nga, maluyaho na ang lasa kan bagas na ini. Barato man ko nga, maputi, mayo man parong, pero wala na pag nga labsay ngod. Yan lang, pag-arog na kayan. Mayong masiram na panira saka naobserbaran ko duman sa bagas. Ay pararehas po ang ibang kinilong bagas duman sa 10 kilo may mga halong garubro-binlod. Ano yan? Taarog ka yan. So nangyari. Pero pigrimil man pati ang pabakal kan neya. Alis sa gobyerno nasyonal, remil. Ang mga nagre-remil po nin bagas, may halong mga halos binlod. Yan po ang maobserbaran nindo sa mga bagas ngunya na nababakal. Ang mga darakulang negosyante, digdi po sa tuyang nasyon, mga darakulang kumprada, pinagre-remil ang bagas. Haluan itong mga mamahalon itong commercial rice kaining bakong gayong magayo na klase nin bagas. Yan ang dapat i-monitor kan Department of Agriculture kung napapaano taarog kayo ng ginigibo kan iba pong mga komprada. Apo sa pera kayan minsan pinaghahaluan pa kan NFA itong may Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Kaya minsan din kayo nag-aasinsupuan ibang mga negosyanteng mga Pilipino na may harong kalungkutan sa buhay. Para haluan in mga kalukuhan ang mga negosyo. At nga ning inaagian na nin kalamidad, yaon dyan sa ibang mga paratindang oportunista, para langkawan ang presyo. Sinasakit na nga ning makabakalan sa tuyang mga kababayan, pinapatong-patungan pa santisimang buhay tayo ni. Kaya minsan makasuya kan iba pong mga negosyanteng Pilipino.
Kita man sana nagpapatunod ka na sa tuyang mga kababayan. Imbes na kumbaga matabangan ta dahil pagparapalangkawon na presyo kan mga basic commodities. Minsan makadisganar man pag abot sa negosyo kan ibang mga Pilipino. Bagay day po ako nagngangalas ta kan panahon nga ni da kan gyera mundial kan kaito. Pilipino tago, Pilipino tokdo. Hindi, imbis tabangan sa mga Pilipino, yung pang nagtutukdoan ka po Pilipino. Kaya may kalungkutan man talaga na iba pong mga Pilipino, digdi sa satuyang nasyon. Kaya di kita nag-aasenso pag-arog ka yan. Dan ibang mga kababayan niya to, yung man sana nagpapatunod kan buhay niya to. Yan atid-atidon niya to pakaisipon na talaga difficile ang buhay ka na mga Pilipino. Kung sa donong bastante lang pag-abot sa pagkakasararo, pagtatarabangan yaon po dyan ang problema. Kumbaga, kulang kita pag-abot sa unidad. Dagos pa man na pinag-aadalan kan Department of Agriculture ang posibilidad nin pag-angkat nin mga puting sibuyas sa sinibapang mga gulay kasunod kan naging epekto kan sunod-sunod na bagyo sa sektor kan pag-uuma. Sa sarong pahayag ni Department of Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. na may umayo pa subuot nin pinal na desisyon manungodigdi. Alagad pigaadalan pa ang presenteng sitwasyon sa mga umahan na pangenot na nagsusupply ng mga agricultural commodities. Igpahayag man kan sekretaryo na inian pangenot naman na focus ngunyan kan Bureau of Plant Industry na pagpasiring sa mga banwaan na grabing napuruhan sa paglamasa kan mga bagyo. Basado sa inisyal na report, subot kadakol na mga probinsya na nagsusupply ng lowland as in highland vegetables ang piglalauman na magkakaigwa ng hababang produksyon urog na ang mga probinsya sa Cordillera, Cagayan Valley as in Ilocos Region. Nagkapira sa mga agri-commodities na nahihilingan in pagbaba sa supply, yuman ang puting sibuyas na ngunyan ang nagpuo ng maglangkaw ang presyo gikan sa dating 80 kada kilo hasta 120 na ang kada kilo. Aperat sa puting sibuyas na hilingan naman pagbaba sa supply ka na carrots, kamatis, broccoli asin iba pa. Anot na pigpahayag kan Department of Agriculture na pigaadala na ang posibilidad ng pagkuhanin dugang na supply nin mga gulay gikan duman sa Mindanao as in Visayas huli sa epekto kan mga bagyo sa mga umahan digdi sa parte kan Luzon. Inian saro sa mga pangenot na plano kan ahensya apera sa importasyon.
kumusta man dyan po sa Banuan kan Batuk, Camarinesor, kay Engineer Paulino Laganson. Dyan sa Barangay San Vicente, sinman ki Eche Chavez, dyan po sa Niño Jesus, ki Miss Ella. Kumusta man sa mga amigo, asin amigat ang mga paratyenda dyan po sa Merkado Publiko ka na Siyudad din Iriga. Tapos sa grupo ka na Setoda, ng mga tricycle operators and drivers dyan po sa Santiago. Sa pamilya Navarro Ayubo, Salcedo asin iba pa. Kumusta man ki Pading Libby Maestrado asin man Mading Flore. Saka ki Ma'am Bilin Maestrado. And sa kabos pong mga taga Santiago, digdi po sa siyudad kan Iriga. Nagalibot man ang mga personay kan City Agriculture Office kay bahan sa Acting City Agriculturist Job Asense sa mga satellite markets o talipapa sa siyudad kan Naga. Nasambitan ng lakdangan kung pagresponde sa biglaan na paglangkaw ng presyo kan mga barakalon sa ibong kan pagpaputob kan price breeze makalis na paglamasa kan bagyong Christine asinman Pipito. Biglibot naman kan naon ang bita ng opisyal ang People's Mart sa Libuton, San Felipe Satellite Market. Balatas Satellite Market asin Isarog Satellite Market. Pig monitor man ang presyo kan mga agri-products sindagos naman na pig distribuer ang pigpapautob na price breeze metrics kan Department of Agriculture. Ini como parte kan Resolution number 2024-535 o State of Calamity Declaration sa siyudad sa kasagsagan kan nakaliis na bagyong sa Christine. Asin man si Pipito, magarumduman na pigpautob kan Department of Agriculture na price breeze iyon madurar sa laog kan 60 dias sa irarom kan Republic Act 7581 para sa mga basic agricultural necessities sa laog ka na siyudad nin Naga. Good morning man po ki dating konsyal Sani Maestrado kan siyudad din Iriga. Sinsa sa iyang esposa ki Madam Carol. Yan man sa San Agustin ki Amor Mio Agaw. Man ki Manay Villa Chavez Agaw saka sa indang pamilya. An House Committee on Good Government and Public Accountability issued an order to transfer Office of the Vice President Chief of Staff Attorney Solica Lopez to the Women's Correctional Facility in Mandaluyong. However, according to the committee, the execution of this order was obstructed by Vice President Sara Duterte. Upon hearing of the transfer, Lopez reportedly fell ill and asked to be taken to the hospital. Ay daw drama sana naman ini arog ki dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo na nagdrama-drama may burubaliog sa liog. Ini man na Chief of Staff ni Vice President Sara Duterte baka iuman
paparasagin-sagin man ini. Duminulag nga ni pa ibang nasyon. Tapos, ganyan may hilang-hilang na, pambihira. He was taken first to a government hospital and then to a private one. During this time, Vice President Duterte was present and caused disruptions. Ang mga aralangkaw na opisyal, digdi po sa Pilipinas, kung minsan mahilig sa mga drama-drama. Gimmick. Ang aning makalibre sana sa indang mga kasalan. Maparagibo ka mo nin mga kasalan dahil hindi kayang hampangon at tubangon. Tapos magibo pa ka mo nin gimmick, kadramahan sa buhay. May mga bullshit. Nagray ng paglalamasahan. Pag-arag ka ni mga style. Ngayon, antes mo kita magpadagos ka sa tuyang programa, nagkakaperaliwat ng mga hanap buhay. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart Smart dishwashing paste ko. Smart Pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom Papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom Puti ka in 7 days. Oh, yeah, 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 yeah.
Rose Papaya. Iguaning double whitening can papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos! Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJets registered. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Iguan na kitang 3 minutos. Makalampas ang alas 8 nin pagkaaga. Kamugtakan kan sa tuyang panahon basado sa ipinaluwas kan regional weather forecast pag-asa sa Southern Luzon. Noon alas 5 nin pagkaaga ngunyan hasta alas 5 nin pagkaaga sa aga. Synopsis northeast monsoon affecting extreme northern Luzon, sterless affecting the rest of the country. Forecast Bicol region, Northern Samar, Oriental Mindoro, Marinduque, and Romblon will have partly cloudy o magiging mapanganuron ang iba pong parte. Cloudy skies with isolated rain showers or thunderstorms due to easterlies. Flash floods or landslides are possible during severe thunderstorms. Light to moderate winds coming from the northeast will prevail with slight to moderate seas. Kumbaga, magiging banayad sa naman ang pag-alon sa mga kadagatan.
man ang world's tallest woman and shortest woman. Ang pinakahalangkaw pala na babae digdi po sa enterong kinaban. Iyo si Romesa Jelji na ang sa iyang langkaw nag-aabot sa 7.1. Asin ang pinakasadit man na babae, iyo si Jayote Amjis na taga Duman sa London. Ini sa pagi ka na 17th anniversary ka na Guinness World of Records. Matrayon po man na pinanginutan niya Speaker Martin Romualdez na ika-25 installment kan bagong Pilipinas Servisyo Pair sa probinsya kan Samar. Kaso udma ini ang huring kabtang kan service caravan para sa 2024. Ini ang padagos man na simbag sa kagustuhan kan sa tuyang presidente na si Presidente Marcos na irani ang serbisyo kan gobyerno sa tuyang mga kababayan bako sa nang sa programa. Ini ang simbolo kan taus-pusong serbisyo sin pagkakasararo kan gobyerno sin kan mga namamanuan sigun kay Speaker Romualdez. Tampok man sa duwang aldaw na Summer League kan BPSF Caravan ang kooperasyon kan Kamara de Representantes sa pangenot kan House Leader katabang ang suporta kan 64 pangnasyon na ahensya para sa paghatod nin kabilugan na 255 serbisyo sa mga kababayan sa naunang bitan ng probinsya. Hali sa 700 milyones na pesos na pinagtagama, 400 milyones na pesos ang naipanaw bilang cash assistance sa mga pre-identified beneficiaries. Mientras na 316 milyones man ang pinagtagama para sa in-kind assistance kabilang ang 110,000 na kada kilo nin bagas. Kilo nin bagas, serbisyong pang sosyudad, programang pang salud, tabang sa agrikultura sin mga regulatory services. Kabilang man sa kaganapan ang mga payout kan Department of Social Welfare and Development, as in man kan Department of Labor and Employment na nagabot sa 300 milyones na pesos ang naipanao sa sobra sa 20,000 na individual. Kasabay kay ni na naupaman scholarships and Commission on Higher Education as in ang Technical Education and Skills Development Authority. Nagtapos man ang programa sa ginibong pagkakasararo concert. O matapos iningon yan asin magkakaigwa pa nin konsyerto
Duman sa Calbayog City Coastal Road, asin pinag-aasahan man ang sobra sa 10,000 na kababayan ang maatindir. Basta dakol lang ipapanao, perming dakol nag-aatindir. Askan iba dahil na inaabot. May nagluwas nga ning manungod sa akap. Yan sa Siyudad Canaga. So sa iya nga ni pala na kapamilya. Kumbaga, leader pa. Yan akap dyan sa parting Sipukot. Alagad pag-abot duman sa Kanmaklem na. Pit duman sa programa kan gobyernong walang gutom. Mayo na sa listahan. Yan lang, pag-arog kayan. Kaya suruyan, iba? Minsan man pati, pera de los obos man, an sa tuyang mga kababayan man, pero yun na sa nainin pigpaparaasahan. An ayuda kan sa tuyang gobyerno. Pag naarama na igwang iaayudan sa tuyang gobyerno, uy, namurulok-pulok yan, maski mayo man sa listahan. Sigan perila. Ani ba nga ning yaon sa listahan, nawawara pa. Ano pa daw, si iba dyan na basta sa naman mapila. Kaya minsan makasuya naman na grabe ang pigpaparataong ayuda kan sa tuyang gobyerno. Tapos an iba, garo ginigibo sa naman na patadtaran. Kan ibang mga politiko pati na sige man an kupa-kupa kung minsan nagpapapilpan iba dyan sa mga pananaong yan. Samantalang kung niisipon ang mga pinagpapanaong yan, hali man sa na yan sa buwis kan lambang sarong Pilipino. Tapos para padipisilan pan sa tuyang mga kababayan. At nga ning naapiktaran na kan grabing kalamidad kung ano-ano pa mga sitsi-buritsi antis ka sana makalaog sa listahan. Kung minsan pati dahil taman mabasol ang mga yaon sa barangay, siyempre parte yan kan liquidation. Ibabalidate, mayo man sindang i-report, kung mayo man sindang listahan kan mga tinatauan. Tapos, kung ano-ano naman batan pinagpo-post kan iba na dahil na inaabot, mapara-post na dyan sa social media kung ano-ano. Rarauto na sa ibang mga barangay officials. Ay, balo, yan si Kapitan, si Kagawad. Nga nga ako inaabot kan ayuda kan sa tuyang gobyerno. Ay, na po kita dyan magngalas kung naarog kayo na sistema. Yun yan kinagawian kan mga Pilipino. Kung nabutong ka, salamat. Kung day, sorry. Minsan kaya makapungot bagang pagparamasdan. Na so dapat lugod tawan yung mga day natatawan. Ang nangyayari kaya digdi po sa mga arog kay ning ayuda kan sa tuyang gobyerno pasirigkatan. Sumasigkat perming bondat. Tapos mga nananaoman saro man nagsisigkat. Talagang masakit pag-arog po kayan ang dalagan kan pagpaparaayuda kan sa tuyang gobyerno, sa tuyang mga kababayan. Diba pati nagiging hugako na, giginasanan palad. Tangaya, may ayuda na naman. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena.
minsan ang iba nasusuya na pag sige na sanan ayuda kan sa tuyang gobyerno. Kumbaga, ni ba po, pigpaparatukduan man kan gobyerno na maginhugakon. Imbes na magtrabaho, pigpaparatuman, ang pagpara halat na sana kan itatawan sa tuyang gobyerno. Bago maging sikat na Inday filmmaker si Vincent Escobedo o mas bistado bilang Vincent August sa Dubai, dati ining nagpapabakal nin sira sa Quiapo. O yung Sabado sin Domingo, kaibahan kan sa iyang lola na si Adelaida, Lola Diling Escobedo. Binabakal nindaan na sirang pinagpapabakal duman sa Nabutas Fishing Port bago magpasiring duman sa Quiapo kung sa sindaan na magpapabakal ini ang istorya ni Vincent. Madalas subot siyang pasakayon kan mga driver kan jeep o habo siyang pasakayon kan mga driver kan jeep. Timpuhan sa naman pag mabuot ang driver sabi pa kaini. Istorya pa ni Vincent, may mga pagkakataon na pinagkukumpiskar kan mga otoridad ang mga paninda-ninda sa rong clean-up drive duman sa Quiapo. As in, namatean kaini na magtago ninsira sa iyang bado para may maipuli sana asin makakan. Dinaraman si Vincent asin ang sa iyang tugang sa Dubai kan sa iyang overseas Filipino workers na magurang tanganing magbakasyon ka na taon 2019 bulan na Hunyo. Alagad napahaloya na pag-star ninda dahilan sa COVID-19 pandemic na nangyari kan Enero 2020. Nagkuamanin maniwaybang trabaho si Vincent bago inina pasiring duman sa Tibon, Dubai ni Elvin Mark Santos. Ipasubot niya na lalampasan ang gabos ng mga hamon asin sa iyang hobby na edad dakul pa siyang pinag-aagihan o aagihan. Surely I will be able to find a way para po solusyonan itong mga upcoming na hamon kan buhay since nakulman pong nakapalibot sa sakuyan ng mga marahay na tao, especially my parents, sabi pa ni Vincent. Para kay Lola Diling na naging inspirasyon kay ni magtiyaga, sinabi ni Vincent na forever grateful ini sa Project Manok sa rong indie film outfit asin man Tibon, Dubai family. Iban si Santos, Carla Camille, Daniel Suwalog Santos asin sa rong direktor, yaning si Gritsen Grace Gordelio asin man Jalesa Kylie Jokno. Tinda talaga ang mga nagpurot sa sakuya, sabi pa kaini. Yan, ngunyan sikat na si Vincent Escobedo. Tapos ini man na istorya kan sarong netizen ang kadalasan subot matapos makaturog an sa iyang mob at rider sa tao kan biyahe duman sa C5 road yung nagtalikod na aldaw. Sigon saya marikas ang dalagan kay kan rider bago ini makaturog asin mabangga sa lulunadan na nasa atubangan ninda na ililipat sa malipat ko sa ibong na linya para mag U-turn.
ba kami parehas pero gabos na gabat kan motor nasa sakuya kaya itong paa niya nakapatong man sa deck. Kaya sugabos na gabat pagkabagsak sa mismong tahaw kana C5 road as in kadakol ng mga truck duman, sabi niya. Kailan sa adrenaline rush as in trauma, dawa makulog ang tuhod, nan pinirit pa man giraray niyang makapuli as in iwinalat. Sa iyang nalulunadan ng motor as in itong rider na sanaan na nag-ulay. Na-report man sa MOB at si rider matatanggal daw siya. Ay naman subot naghabol sa iya kaya panigurado dahil niya kayang bayaran bill na nagastos sa ospital pati itong mga aldaw na dai makakalaog unpaid pa man sa trabaho. Sigurado itong 8 hours na shift kung naka-aircon pa sa opisina dahil niya kayang bayadan, sabi pa kay ni. Kala man subot na dahil naghabol sa iya dahil man kaya nagpa-blatter. Kasi nag-file nin police report dahil lanta makulugan hawak ko, sayang sa oras. Sabi pa niya, good thing sa job insurance sa MOBET dahil hindi nire-require ito pero sana matanggal na siya sa MOBET. Mayo siyang kwenta, pag iko kung pagal siya, pagal man ako, tawag, sigan biyay na mayo kang turog. Naglamuda na sa nasubuot niya nin malutong, dawa na iherak siya. Makabawi man siya na, dagdag pa kay ni ay pambira. Katurog si rider sumimplang lugadan ang angkas basta nga pag nagtutong ka dahil para drive tapos ini man na kung may back pain, jet lag ka, ay puan mo si Vice President Sara, pambira. Daw iyan makakabulong sa back pain sa jet lag si Vice President Sara Duterte. Ganun kayan, mabubulong na kayan osteoarthritis saka osteoporosis. Sa parte po kan Samar, mismong si House Speaker Martin Romualdez ang nangenot sa distribusyon kana suportang pinansyal sa 3,000 na estudyante sa Samar sa irarom kan Integrated Scholarship Incentives Program o ining ISIP sa Calbayog City kana nagtalikod na o kasudma. Katuwang sinda Governor Shari Antan, First District Representative Stephen James Tan, Second District Representative Reynolds Michael Tan, asin Calbayog City Mayor Raymond Uy. Nairarom kan ESEP ang mga benepisyaryong estudyante kan vocational courses asin man college. Iyon maresibinin cash assistance kada 6 na bulan para panggastos sa indang tuition asin iba pang school fees. Di nagrahay na. Tapos iniman pong sinabi man ka na pulisya duman sa Region 4A sa sarong report na pinag-aresto kan mga operatiba sa Bunuan kan Lomban sinda Juben Berhilio sin Maria. Kasudma poko mas o menos alas 7 din banggi sa buy-bust operation sa barangay Sigunda, Parang.
Nakumpiskar hali sa mga suspect an 80 gramo nin shabu na nagkakantidad nin o day mababa sa 544,000 de pesos. Gun sa valuation kan Dangerous Drugs Board sina sarong undocumented caliber na 38 revolver na kargado nin tulong bala. Natagkan pulisya si Juben bilang sarong high value individual sa local drug trade. Ang HBI iyon nagtutukdo sa mga financier, trafficker, manufacturer, asin man importer kan mga illegal na droga o mga leader, miyembro kan mga grupo ng droga. Nagbisto sinda Berhilio asin Maria bilang street level drug poster sa police watch list. Nakuaman ki alias Jan na sa Roma na HBI an 72,000 pesos na kantidad nin shabu asin sarong illegal na kalibre o ining 38 revolver na may 5 bala. Nahilingan man siya kan mga pulis na may bit-bit na digital weighing skill para sa iyang illegal drug trade. Natuntun man subuot ngunyan kan pulisya na pinagpupunan kan illegal na droga na pinagdidistribuer kan mga suspect. Ang gabos na mga taong pinag-aristo yan nakakulong naman asin na maatubang nin criminal charges. Man na mamundo dyan po sa Leyte. Sinabi ni Leyte Board Member Marie Catherine Kabigting na dahil mababa sa tulong babaeng barangay captain hali sa Banuan kan Leyte nagranis sa iya tanganing maghaba o hagad nin tabang. Kailan ta nakakamati subot sindanin mga huma sa indang buhay. Sigon sa mga babaeng kapitan nagpun sindang makamati nin huma sa indang personal na seguridad matapos ang brutal na paggadaan sa rupang babaeng kapitan kan barangay sa parehong munisipalidad kan Oktubre 24. Sarong barangay kapitan man na nag-report kung paano buntutan ang pinaglulunadan kaning motorsiklo mientras na siya nagbabiyahe hali sa Ormoc City pasiring duman sa Leyte. Saro pa man na babaeng kapitan kan barangay ang nagparte kan sa iyang namatean na nagkapirang beses na subot siyang pigraranihan kan mga day panabibistong kalalakihan na nakamotorsiklo asin natatakupanin helmet an mga lalawgon. Pigraranihan subot kan mga laking ini an kapitan kan barangay asin pinagahapot kun buhay pa ini pambira. Sana mayo na subot mangyaring added casualties sa mga barangay officials sa 3rd District of Leyte pakiulay man ni Kabigting. Herakman, pag-arog kayan. Herakman sa mga kapitana, duman sa Ormoc saka sa Leyte. Piguhurumaan na pala ng sendang buhay. Mga babae pa yan, ha? Talagang triste pag-arog po kayan ang kamugtakan. Barreta Asin Plática ni Philip Baracena. Pero inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Ang kaibahan niya to sa lado technical si James Oco, sa information si Dun Cabrillas. Naman sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon. Kaliwat sa otro Sabado na naman po kita mag-iribahan. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa indong deng sawang pagantabay.